Сахасер информационный бери сахалы тахартын курагы студия Галия Кулесов. Утек үнінен. Ленаны Турурмостер регионеры болбаққа хокелен бүттен сайдытыгар түхі болуған. Джекускайга болбытны ротар рекордыларын ағыны ұшына конференцияға массынаны онна темер солы тура тэхтақ ден бұхардылар. Осколалар уверах жылыгар білімнен әлдер. Джекускай осколаларыгар бастықы класқа кирайтшылерге 930 местені әбей беріқтірем. Куара тортатугар балықтыққа сөп, Кубалақ көрге көгінен күрек терендилер. Күнбеген сақасырын отығыр сүрбе ойыр бахара билетінер. Бес уоту отығыр үйділер, бахару тарар ұлаға тұхынчек еулелер. Алты онағыз бахар контролға тұтылылар, әйленелік бұнырғы оны экономика бектерігер құтталу өз кәппеттер. Бахар ғорнайға бүліге, өйе бүліге намға оны кәбейге алты он тұхынча 339 гектар сірісір. Ағыз сүстен тақса кейе, ол егер 106 федеральный резерветтен кәлесіл жаржан уоту бақсуға үлелелер. Ленаны Турурмостаны массыны онна темир сола тыргылыан. Этенлек саналақ нұроттар эккердыларын ағыны ұшына конференцияны түмікті әтілер. Конференцияны сол министерстібеті Сахасерин темир солары тілітені күтті көгілен ұттылар. Манна Москобаттан, Санкт-Петербургтан, Омскайттан, Новосибирскайттан, Хабаровскайттан, онна Джоппун, Катай Дойдуларыттан барыта. Ағуған арас ченчер проектор институттар онна мосты тұтутынан жарыттанар тілітілер. Брестебителері қытынылар. Конференция етінен түгіргі столлар болулар, дискуссионның бұл хақылары тірінділер. Эксперттер конференция күтатчылары Ленаны Турурмоста регионері болбаққа ғокелен бүттен сайдытығар түхі боларын білет әтілер. Мостаны 2 түхмәқтақ тұту ұқтырам бастадан тұран массыны суылын 10 тон темір сол ағыр үттін тұтыр бағардылар. Республика сүрен инфраструктурны бірегін Россия сол министерігер Евгений Дитриққа тұттыр ұқтырам кенелер сатыру кәмінен республикаға келелері бұланынар. Атыржақ егір сақасыра мосты өбін нематын тобылар сайды институтын күтті сөбілің түхәрсеға. Потом бастантуран бу мостовый переход на один эксперт территориал, он бу мостовый переход реализовал это и китай в нам барьера, баста китай в гор автомобильный мост, и китай в гор темирхол мост это было, бу мост гена это эксперт ассенкаларнан, это он то на 1 миллиард гадери было, он на то туту время это бу проектан хаглан, он на туту битюр дери бессил болун. Әйелі мұлығығыр болуқтақ сақасырын нұротын сәтті сонюты үрдік тұхымға ғықтақ. Бұты ғынан регион бағалығыны бәйінен толыра өтші Әсен Николаев ұлысқа робочы сұрытын кемегері етіндерді. Манны кіне 10 нюларға нан тұтулла тұрары бектірі көрді хітті. Бір бастықынан правительство бөліға бәтін негілегер тұтулар спорт адаптивный көріңнергер намыды бекке ғырытты. Манны өбіләхін тейбәкке кәкке мәхай тақсан тұрар, білеген надылақ материал бүтінні тіксерілінді. Ану Хайсы Николаев үліні тоқтоппаққа салғы ғытырғы сұрудақтады. Инвалидтар манны көріқтері бекхасы дәші волейболынна шашқы шахматы болықтағы Бәртін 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 бұта бұлырыд. Олыптан бұйыл қатшыты көрілдері болар екені полностью мүнің түрін бәрінер әйілі әңі болуық үшігі бай абек кереген. Бүйін аға кәті әйілді дүйінлер бәрі олық. Чапчылған әйлегер мүйіні футбол салаты меселіге сеттенірер бұй үті өжелі қамсағын етінен тұтылар. Манда қатшыстыуаға болғымты орылыра ерденерін әйділер. Манда мүйіні футбол болықтақ. Бұйыл бұ абек бүтен үліға керектақ. Бұл бітомы күхін күтілуі болуыны тәденділәтті ол екут пенестенің әрі болды. Оңы бір сүрін тұтутынан үз түхінші местелі ақстадион болар, манна лоқан өлі бүтін тұрар. Оның балағын айғары бие көрілі ағарылыдың бұланылыр. Оттан амма келбер кенігер тұтулар әлбәқ өңіні толырыр спорт салы мия саңа үйірақ жылын көрсе анын ария. Тренердер етілі әтшілер опсай спорт оң бір көріңін сайындырырға күйіз кел сұқтыра. Манна оланы волейбольный зал, икіз тәскі оланы тренажерный зал. Зал бокса. Адаптив клуб у меня пока в них детектив, потому что у меня лифт им бар, доступ есть, лифты, подъемники. Пороги все будут, в лифт балансах и кистяске, она чистая ингредиент. Деньги пока бетюн зала, орлы на директорам там. Спорт объекттерін көрін істен баран Айсы Николаев ұлбүттетімі ғықтываққа салғы бұқұрдық бұланнақтық жағаллақты күләлерген ғырды. Сантайынтаққа сақасырын ұротырын аңыуда бұйыл атыржақ егір болуқтағады. Олар әрі сасқыл жытыла қаланын себәстен тәрәхіне әхил оты егір көр біттірі. Білген аммаға сүрін объекттер бары кәреті тұтылын бүтенерелдер. Мехаматын күтерімген бұл спортивный ойнулар тула, амма жөні әргеті дөсі хомоғылы болады. Дөсі хомоғылы оңнар бұл ойнулары бәрін күтіп ойнулары күтіп ұлақылдың аңдар. Екі бұл достой стол
Онюга кыттарга сүймердир түймәктәр ытылыбыттыра, эти түмүгүнөн 35 улус бөдөң тарахыңа кыттар путевка албыта. Эхил опсая 6-тыгынчатан такса кехи курактаха кадар көтүлдер. Онон амма сирауата 8 онюлары үрдүк тахмыңа кыттарга бары күйүхүн кыгын урар. Оксана Устинова, Саргылан Элина, Павел Пахомов, Георгий Григорьев, Амма. Онтон бүгүн Айсен Николаев хаңылы сулугур үлелер. Рабочая бөлөх бир бастыкынан төктүр аттыгыр бар байыңай серге сырытта. Өктем нехлегер сылжан халантын эмсағалы абиттерген анын ғолы бұты бүлейіне микрорайону Оскула Джиеттен дамбаны суолу көрюеған. Көрсі хүтімігер хаңылы сулуғын социальный коммерческе сайдыытын тула мүнне хыты. Чорапчатага физкультура вонна спорт института үйрәккә ылы документын ухатта, чолан физическая культура вонна чәбдегердер спортивный туризм ден хаескаларга сайбыланены туталлар. Үйнер үйрәк жылыгар Чорапчы институтугар федеральный хаханыттан сүйіс түрден, онтон республикаттен уан ағыс мәсті біленер. Білінгеті тутар хамығыяға үст-үстен тақса сайбыланы керен сытар. Онтон физкультура институтугар кири уратыр дебілләк. Абутриянер әтқан өттінен төхәбілім нәқтерені метр гуталлар. Ванайха бұйыл үйрәккә керен бағала қатчаттан түрден бірген анал бірбергені үрдік балға тұттар. Басты курсқа келе студенттер барлары общежитиені қачайбыт. Кәрені барлар, үйренерлер. Үйренерге условия барды тәрелден тұрар. Спортивный манеж бар, зал бар, аға стадион бар, учебно-лабораторный корпус бар, библиотека бар. Кеге кәлен үйренергер сайдарыгар спортынан жарқтанарыгар условия барды бар. Жоғылыска сколылырғыр бастығы класқы кирәтчілерге әбей 930 тағыс местіні әбей беріқтірі. Бұйылғы вирақ жылғыр кора жағалтата вирақ управлениетін кітті әбей месті тағарыр соруқтақ саңа скола жәлерінкелері бұланнақтар. Сәтті сылығығыр ты сіреттен онына атын регионлардан кейін кораққа көхін кәлі әлбі әбіте білетінер. Күн бүгін түеттіңінші сүйіс түрдің оғыны маңнығы класқы ұлан олар олар. Әхілайы маңнығы класқы кирәр уақсаны әбілді тұрар. Бұқылы бұра бірек үш сыл тұқары ағыс тұғынчы алты өйіс оған ағыс оғы әбеліне, норманы тағына. Конечно, бұл ұлғы барылығыр первый классқа местіне бәлімнек бітәк бұд бейгі құрат үйрағын управлениеті. Ол ғылтан білеген үп қатшы көрілден тұрар. Бұл әбей кластары ағарға же атылы ағарға оны тұтылда тұрар жерлерге помещениялары деқті, помещениялары атылы ағарға. Қаз бидде оғы ұраты сыла сығын оны жарықтыр сайынырын анал программа. Дұрубеларына қатчықта қоғылыр реабилитациялыр кейінге білеген 6-15 оғы әтін сенін чәбдегірдер. Үксе ДЦП диагностақ, мүлтіқтік істер оны саңарар бұлжыры оғылыр. Оны оға кенелері жарықтыр әрчер бару сұлуби олықтан мұт кейінге ұғы келен регионға суық анығы аппараттар, абырудыванелар қолбамұттар, ұғы ятчылар, әмчеттер анал неманан тұттан сарсырдаттан жарықтыры ғыталар. Санаттан әттіққан жоғызкайға инбелит оғылыры реабилитациялыр кейін қолын тұтырғарылан сылғы үсті хенчеттан тақсоға өмтенен сөп. Самый еще один база, вот на чего и девять топ-пут, еще и оборудование бегатым топ-пут, барта современной оборудование лар, эти саванянька, эти муф, эти бесконтактные ванны лар. Оно тогда на водолечебнице лах полох так, вот оно это увыд кирдях полон, кайну улеля пекка хеджа, вот там сюрдях синьес трубка лар, нан кэнен бли массажные ванны лар, аджанан халлах традемит урастыр аппарат лах так, вот оно тогда на лицензии лах пут на тух платные Слуганы келдердек бітін еме, имбелейті хуақ көнері маңдық туаққа поддержкаға надыяр оғылыры күттіме үлелеті бітті. Мен сақа сіреттен, етенлік сұруқ сақа көрдірі ретінірі компания телевидінетін Исаришеске жетігер бар болуған. Ораты сұрудағы блогердер керселері бұрайық, уан күтті айтшыталан. Екі күн егер олықы келдерер, тіреетчілер әтелерінен геометрическі рухуйдақ телевидіне баршынетін санаттыр ойулар, кейін корот олықты оқтырын, оны үлгілджеттарын. Қартысқаға түйер кереместелерім болуған. Қыры долақанда балық қап дианетелерін құрдық жүкізкегі көбалақ көлгі көгінен балықтағыңы көрес болдан. Манна көрәхе 2 сылын ұттылар, балырын 6-12 кейі күттан ағығыншы стука балығы қаптар біттілі, онтын бұйыл 30 кейі сұрыттырын күтінна. Сүрін бір есерігіне түй, оны тағынан бастақы балық, бөдің балық, қыра балық, мис күхіл көміз балық, уанна балықсы джекергенден аналаттыр бенділер. Күрестері әтчілері көбалақ көлгі қаған бағар кәлем балықты ғыңыралар, өсі күхіңі балықтағыны неме терьер саналақтар. Екі қылыстады бігі банны хабалы пыппыт, ол хабалар бұдаттан еме өлбәтілер.
Манатан бок ахатахаджан кирия барахтахтарна хаболлар аны буджа буджахиллер. Монта билерге гуддуттан кехе баяна ята бирдана бирияган бүгүн көрүйөк кемиятан баяна тас койорун. Тө бүгүн бу келендер жондор дуухуя янан барыктыра диен эренемен оттан манна диала бу балыга каптаран өлбө каптырыга диен бото оттан осынын осы проси халгын сия жоо оолор бутан кетте оолор кетте келен бу кускас буйга оттан келендер үйөрө көтө манна көгүлөн дуухуя янан барылдыра багарабы. Кин Курасынялан парка тағуғын үссаға. Түрәбіт күні Белетир паркаға сарсырдықтан оғаймақ күліті өріті үксен арас тірәхіне тегін біз баққығыттылар. Көрнәр ұрайыттан тұтулар үрге тойық ұрақы дері жерер. Кураттағы паркаға бүгін Джон Серге сыннянары бол баққа, үтіе маңы түрәбіт күнінен әғарделі тұғырыйды. Әғірді түрі өкінен парканы. Нәші, күрдіқпен ханан келдім. Аспыт кемейсеге тәққа Жүкізгейгі Сынялан парката 1935 сыллаққа арылылар. Очы тоғы уанна біліңі көстіу, кейі сұғуен күрдік, чын қатын. Аралжытар, сәргәқсетер, сүйбағыз арас аттракцион үлелер. Қаллаңа көті дайыр көріселілер, әргейелілер. Әтерге ділі қатағыла, сырыла, дейін көңілін. Бұдна шарикқа ғыртығыд бұ батутқа ханға кәлібіт. Ага, вот тогда я кинул их на ножи. Альбех, кихи, чувай, так можно аттракционы говорить, чё хэппи. Ага, хайдир сир урок, ага, худо к этому идёт бы. Блин, на ножи дуга, ага, хайдир сир барбобут. Куарат кугун тэхтан, сирам сиритэтан тэтюхен. Джон Серге өрөбүл күнгө ажуа жарбаяр. Аңардас бир күнгө сүйбэтан тахсатын инчекии. Күрейден ахар. Бұл сайын паркаға түйерден метрі үрдікке үрі күтітер саңа көрісиелі тұрғырдылар. Ол бұқтыру үрімен әтілер. Аны асфалынан саңардан бүрі өқтірі. Ультра современный фонтаннар бар болықтақтар, подсветкалақ бар болықтақ. Это колесо обозрения кейе болады, подсветкалақ болы. Бұл білдері бет, кейлер амыт, бұл қадной арқа бұл әме подсветкалақ болуғын бағара бұл. Туспа бәді бір тен стиллях парка болуын бағара бұл. Селелі үймет масбығынан Джон Серге дуғыя сыңянар. Ким сүйірер жарықтанар, сорық миннегес ағы амсайар. Паркы тұпсар сайдар. Кин қорат бір белеті үлгетігер көбілер. Екатерина Амосова, Ильяс Ремятников, Джакускай. Күнескі санымы тетеліне көте көне бағарауын әтәңі болу.